uzokuhlala phansi uvusele labayo ngakhona kubavusela ya ngekukhona ebaqedza bonke babili bathathu nje ubathi fata ya babili bathathu ngiyobaqedze bonke haleluya ya so yabona linyenti lelo business liyabambana liphililana so yasho ukuthi sanibonani yebo sifundisa ibhili nebantwana bethu ukuthi kuyabingelelwa amen ngoba nebazalwane nabo abasakwazi ukubingelela ya so bantwana bami thana mfundisi bantwana bami kuyabingelelwa nawudibana nemuntu noma mncane noma mncane bazalwane kuyabingelelwa nawudibana nemuntu noma mncane noma mncane haleluya awuveke nawe ngiyabingelela inkosi yethu Jesu Kristu umnikati wokuphila kwethu ngiyabingelela kubaqotshwa kaNkulunkulu bonke labakhona la ngiyabonga abamfundisi kuba khona kwakho eceleni kwami ngiyabingelela bobabe bomake abantu abasha eSunday school praise team wethu ngala ihlanganele nabo keyboard singabashaya idandla haleluya lamhla bazalwane lilanga lethu lokugcina enkonzweni lebesikuyo so njengoba kulanga lethu lokugcina uNkulunkulu uthi astowenda lendo lebayibita ukuthi spiritual awakening lokuthi sitovusa sivuselele abantu etintweni takamoya haleluya siyavuselelwa etintweni takamoya ngoba abantu kungaba ngiDecember kube Christmas bose inyama baqabanga ukuthi selive selilele kazi live alikalali haleluya ekseni ngicela sibuye live lenkosi encwadini ya Exodus chapter 7 siyaqala kufunda ku-verse 8 Exodus chapter 7 siyaqala kufunda ku-verse 8 letinto bazalwane singayi ngokuthi sikhulunywa ngibani uvula iBhayibheli bese akhabuka iBhayibheli bese ndlela yakho nilalele mina ngisibazalwane letinye tinto uthingayi ngokuthi sikhulunywa ngobani kodwa letinye tinto akuyi ngokuthi ibhaliwe yini nami ngeke ngaqula ngajayiva kamnanzi kabi mara ngijayivela manga ngathi uMosi waphosa induku phambi kwaFaro induku yaphenduka ezinye nezanusi zikaFaro sona senzenjalo niyakhumbula yes mara le umunala lamagama uJehova usibesihlabela amanga make bafundisi uMosi waphosa induku phambi kwaFaro induku yaphenduka ezinye nezanusi zikaFaro sona senzenjalo mara niyakhumbula ya ngifuna ukuthi nasifunza la sibe silale ngoma sibone ukuthi akuyiko ukuthi into ikhulunywa ngani mara kuya ukuthi ibhaliwe yini asifunzeni simakadze wakhuluma kuboMosi naAaroni wathi Faro nakathi asenende ummangaliso lotanifakazela ubothi kuAaroni thatha induku yakho uyijike phansi ebekwaFaro itawukufuka ibe inyoka ubothi kubani uAaroni thatha induku yakho uyijike phansi ebekwaFaro amen mara niyamuva niyamva bemuva uNkulunkulu utshela Mose uthi bafika phambi kwaFaro Mose abotshela Aaron kuthi akathatha induku yakhe Aaron ayiphose embi kwaFaro akuphikeki ukuthi ku-Exodus chapter 3 nguNkulunkulu lo wathi kuMose thatha induku yakho uyiphose phansi ku-chapter 3 yaMose induku le yaphoswa phansi yagubuka yaba inyoka ku-chapter 3 ku-Exodus yaMose le yaphoswa phansi
Mara lasa sikona khona ku chapter 7 ku reality day ku the day of completion. In chapter yokunqamula, in chapter yokufika ephona phakathi besitshelo lokuthi ilanga lesikhombisa ilanga lokunqamula. Mara la ku chapter 7 akusatshelwa Mose kuthiwe Mose thatha imvubu yakho uyiphose, sekuthiwa tshela Aaron kube nguyena akathatha yakhe ayiphose. Ngiyayiva instruction ngoba akuyi ukuthi kukhuluma bani kodwa kuya ukuthi kubhalweni. Ushilo uNkulunkulu wathi uyowenza njalo phambi kwaFaro atshela Mose ngendlela kaMose. Mara nase bafika sewuyatshintsha futhi yena uNkulunkulu uthi tshela Aaron, wena Mose tshela Aaron. Qhubeka futhi. Faro nakathi asente ummangaliso lotanifakazela ubothi ku-Aroni thatha imvubu yakho uyijike phansi embi kwaFaro itakugucuka ibe inyoka. Qhubeka. Ngakho-ke boMose na-Aroni baya kuFaro befika benda njengoba uNkulunkulu abebayalile. Yes. Aroni wayijika imvubu yakhe phansi embi kwaFaro. Lalela, ngani ojika imvubu? Lo munye khona la uyaqala ukuyiva lenza. Lo munye khona la uyaqala ukuyiva ukuthi kahle hle imvubu le yajikwa phambi kwaFaro akusiyo ya Mose. So nyalo uma sowunalelwa dileli neleli asesituleni futhi lebho. uMose waphosa imvubu phambi kwaFaro imvubu. Mara neva ukuthi akuyi ukuthi lengoma ihlashelelwa ngibani. Kuya ngokuthi kubhalweni. Amen. Ningawari la ikholweni sikhula every day. Yes. Nawe kunami, nami iqulile. Nawe longahlala ngemanje ngathi ngase awethu nawe uqulile. Basathi yajika njini. Yajika njini. Yeah. Akugwinyi, akukagwinyi ya Mose. Mara neva. Qhubeka. Ngakho-ke boMose na-Aroni baya kuFaro bafika benda njengoba uNkulunkulu abebayalile. Yeah. Aroni wayijika imvubu yakhe phansi embi kwaFaro netiphathimandla takhe. Yeah. Imvubu yaguquka yaba inyoka. Uyeva ukuthi kuguquka imvubu lephoswe ngu-Aroni yaguquka yaba yini? Inyoka. And futhi akuphindeki. Kuthi nasebaqhubeka sebadibana nolwandle lwebovu akusasiyo ya-Aroni leyaphakanyiswa seyaMose. So kumele sibonifundza iBhayibheli singeva umuntu ashumayela sihleli phansi singavuli ivesi sesibamba lokho senasi siduma nako ngokwami ukuthi kuduma nento. So uduma nako uthola manje uduma nako chaza ukuthi senawo sokukhuluma lokho kulabanye kathi ukhuluma into lenjani leromo. Qhubeka. Faro wabita tihlakaniphi kanye nalabalumbako bakhe. Kahle bazalwane laba sanza kungena mhlawumbe singabashi sivule ku-Exodus chapter 7 kusale kufuza ku verse 8 ngoba lo munye mona lesinawu thina emakholwa ne akabe mona kube ignorance ngoba siswati lesilungelo esingisi lokuthi uma umhleli mina sengivulile sekufika umzalwane ufika late nyana ufika hlala eceleni kwami uba ababhe iBhayibheli ngiyibona ukuthi uqakekile ngelivesi ngithula mfethu yabona ya so sitana ubothatha la yakho iBhayibheli la yakho iBhayibheli umnike lona bese uthathe lela kakhe so uyamvulela so uthatha lela kakhe so libisela back so uthatha lela kakhe kuze athi ubona ukuthi sivule la mara lethi into yokuvulela masinyane yabo kungaphazamiseki inkonzo. Mara naye ashingayelwe ngelivesi lekalibona nakafuna highlight a highlight naye kuze kuthi nasekafuna kuyobaqoqela
kumbe sekacabanga ukuvula isonto ngoba lo mnyaka thola sambulo unyaka sinye nje ngoba kunale sambulo lesi so cabanga ukuvula isonto. Uma isambulo siyashisa nemfundisi wakhe lokwamkhulisa akadasa asikhiphe uza ngithole info. So yabarecruiter usasambela seba ngoba bonke baqala la emlilo. Sebaya la mlilo ke sebayoqela ke sesicela kukhonza. Se day 1 uzibazalwane uNkulunkulu thina uyambula. Namhlanje ukumbula into abayifisabele ashayile sambulo lesi bazalwane bathi ay powerful. Yashisa unedambulo. Babe bobikana bathi hey unedambulo. Babe bobikana next week again a princess on a list. Next week again, I present Matthew 25 to 2:3. Next week again, John 3 verse 16. Last time they see David and Nathan. Uthi la ucabanga ukubuyela emuva esondweni lapho uzoza sosondweni lapho nabona isitulo sakho sebasinika nomunye. Uhlale phansi. Amen. Ufike njani bala lapho? Yeah, so ungevale sambulo kuyena lesi. Bese uthi hayi namhlanje uvula isonto hey wena akusinge dambulo akusinge dambulo uvile nje ngelo bathi kunenyoka laba bashiya wonke lamadrozana nabo betamba hey mfundisi nenyoka no ngisekhona basi mfundisi nenyoka ngoba yonke into vele funa sipithe bani mfundisi no ngizabambeka lo mfundisi uthi uthamele na responsibility langa kanani. Akusike dambulo kuphela. Baba yile lenza beyikhulume emotweni. Okay, asiqhubekeni. Asiqhubekeni sana asiqhubekeni. Fano wapita tihlakaniphi kanye nalabalumbango ba. Yeah. Nalabo labalumbi baseGibhithe bakwenda lokho ngemliko yabo. Yeah. Nabo bathi jika phansi imvuko yabo, yakuquka tabadinyoka. Lalela ke. Lapha ngifuna sivuleni mehlo angifuna ukuyivangela ngifuna ukuyikhuluma ukuze sizoyi understand. La kulo mhlaba lesiphila kuwo khuluma emva kwami la kulo mhlaba lesiphila kuwo buthakathi bukhona uNkulunkulu ukhona uNkulunkulu ungetulu kwebuthakathi lokho ke akuphikeki lokho. Kulo mhlaba lesiphila kuwo ashaya kodwa kulo mhlaba lesiphila kuwo uthakathi ukhona kulo mhlaba lesiphila kuwo uNkulunkulu ukhona uNkulunkulu ungetulu kwebuthakathi. Sesivela lokho kuleli verse siyathandaza la kuthiwa uma mhlambe kulenzaba ungayandi banibana bakwaIsrayeli bathunjiwe baseGibhithe bahleli khona for iminyaka leminyenti bayahlushwa. SeNkulunkulu uthi kuMosi yeMosi ngikuvile kukhala kwebantwana bami sengehlile ngiyashaya ngalo bantu bafunda ke sengehlile ngitobakhulula. Bese uthi Mosi eGibhithe le kunaFaro Faro ngiyamsaba Faro mkhulu kude umuntu longetulu kwaFaro. Ngiyobona ngani ukuthi wena ungetulu. Wathi ke uNkulunkulu faka isandla sakho ekhwapheni. Wafaka isandla ekhwapheni. Wathi sikhiphe wasikhipha kukhulunywa naMosi. Saphuma sinebulepelo ngesifo sokuthi lesikhumba sibe ngathi siyawa ngathi siyavithika. Uyabona la uthenga ice cream bese wayiyekela isikhathi ngaleselangeni naselathi yakithika yithi bulepelo lesikhumba sengathi siyawa sithi lokuthi nethi ngathi lesithanda siyavithika siphume lesikhumba sale mathambo ntwana bulepelo sifo lesinjalo saphuma lesandla sibanjwe bulepelo sinjalo wathuka Mosi nakathuka wasibisela wathi sikhiphe wasikhipha saphuma siqini ngasasikase siguli. Wathi uphethe esandleni ngoba uNkulunkulu ngathi uyathatha lokubude ukuthi uphethe sikangeni lapho. Wathi uphethe esandleni wathi ngiphethe imvubu wathi iphoze phansi
wayiphosa phansi ngekayiphosa phansi yaguquka yaba ngile nyoka leli njengale beyilanga kwaguquka lemvuku yaMose wathi nakabaleka Mose wathi uNkulunkulu hayi ungabaleki mara ngifuna ukufundisa ukuthi into le ingodi yeka ngathi wena usilima kuyo ungayiqonzi head on ungayi ngasehloko wathi ungayi ngasehloko buya ngasemsileni uke wabona ukuthi umuntu azofuna ukuvisa kuhlungu ungeva lobuhlungu lebafuna ukuvisa bona ngoba lo muntu uvisa kuhlungu kungamabomu lo muntu uvisa kuhlungu liphutha akathi bona ukuthi uvisa kuhlungu so unganaki nami nje lesikhathi ungeva ngathi uvisa kuhlungu so unganaki ngoba kusasizova ngathi uvisa kunathi so unganaka lokho kuhlungu ake usevela lekhathi so unganaki Tino ungafuna ukuthi iqonza ngalathi kulimata ngakhona wathi Nkosi yami nani alright wathi ibambe ngala emsileni waya ngasemsileni ngoba Tino sibamba ngalathi kaseyigodi ngakhona ungafuna ukuba sterile wathi ibambe emsileni wayibambe emsileni yaguquka yaba indlu wathi ke uNkulunkulu kuMose uyowenza njalo ke phambi kwaFaro uyothi angakubuta kuthi usho ngani sokuNkulunkulu omkhulu umendelele Tito bese ke wahamba Mose before hamba wathi ngiyofika ngithi ungubani wathi ke yena nginguye lenginguye lokhaza ukuthi na ufuna ngibe manje labofu ngiyaba na ufuna ngibe inyoka ngingaba na ufuna ngibe bilepelo ngingaba na ufuna ngibe diqoqo ngingaba wahamba ke Mose sekathi yazama kokugcina athi angikwathi ukukhuluma athi hayi manje nawo manje ukhona Aaron dobona usiphuma njani wahamba na Aaron nabafika phambi kwaFaro uthi ke uNkulunkulu uzotshela Mose ke manje uthi bengithe kuwe uyophosa yakho induku mara ngiyalo akusaphoswa yakho seyiphoswa ya Aaron ngoba kubalekile kuba nendlebe yokuba Tito kaNkulunkulu lesinye isikhathi singaplane ukuthi kuyoshumayela wena babesilipi nasifika la atshintsha ukungasashumayeli babesilipi akusale kushumayela lomunye umuntu oqala atshele yena babesilipi ube babesilipi athi ebabe bekangekho yinto lesingamfana ngithi ngihamba bathi hayi ngiyabula nje ivayo singanika lomunye nje 2 kazi nakimi usuka sekangitsheli ngoba into kaNkulunkulu kuyaconfirma bathi akusasi ya Mose yophoswa seyabani seya Aaron yaphoswa ya Aaron yaguquka yaba inyoka ngemandla abani aNkulunkulu Faro wathi hawu wena Mose nawe Aaron nithi mina uNkulunkulu nisho ngoba ukuqula induku ibe inyoka wow lokho musla sina laba graduateile labakwelako lo balanzeni awumaza phela babalanza nabafika benda bathi Tito tabuquka nonta yaba inyoka so kunenyoka leyendwe uNkulunkulu kunenyoka leyendwe tanusi kumbe tangoma kumbe tinyaka tafara sekwabane kaNkulunkulu kwabana le tafaro tema phambi kwaMose na Aaron na Faro lo uthe uNkulunkulu wakhe ngoba wena inyoka nalo wasitinyanga tabu ngoba tenda inyoka bobabili beta ini inyoka bathe sina ukuveta unyaka usaqala ngila sisiyakhona nyalo qhubeka libhuti yofuthi kodwa indvuku ya Aaron yatimita tonke letinye tindvuku kodwa indvuku yabani ya Aaron yena kanjani yatimita tonke Ishumayeli sengicetsile Amen. Amen. bathakathi bona bakhona ende bathakathi bona batolumba umuntu bese incwadi ya John ithi basobhani lisela liyabhodla njengelibhubesi ngoba tiyetiwa tibe njenga
Kanti ilibhubezi lirepresenta iking yethu nguJesu. Nasathane naye uyavama kwenda into ngazuthi naye mkhulu. So lesina ukuvela ukuthi nanoma ngabe bangakuthakaza sihlobo sami. Bazame kulunga imithi. Mara uma wena unaNkulunkulu bayothi bayilumbile bayiphosile phasi. Wena umntana kaNkulunkulu leya Aroni leyina kuwe iyodla lethi kaFaro lethi semhlabeni. Namagama imessage yalamuhla ithi umnyaka uqala. Emsebenzini titawuphoswa. Haleluya. Emshadweni titawuphoswa. Kubantwana bethu esikolweni titawuphoswa. Kuma-second parents titawuphoswa. Nasemabandleni titawuphoswa. Mara kuya ngokuthi tiphoswa nje nina bani. Jesus. Asekubize ukugcina bese siyathandaza. Ngicela ukhulume emva kwami. Empilweni yami titawuphoswa. Empilweni yami titawuphoswa. Kubantu bami titawuphoswa. Kubantu bami titawuphoswa. Kubatali bami titawuphoswa. Kubatali bami titawuphoswa. Emshadweni wami titawuphoswa. Emshadweni wami titawuphoswa. Emsebenzini titawuphoswa. Emsebenzini titawuphoswa. Kumabhizinisi titawuphoswa. Kumabhizinisi titawuphoswa. Kodwa ngeke tiphumelele. Kodwa ngeke tiphumelele. Ya Aroni indodla yaFaro. Ya Aroni indodla yaFaro. Jesu indodla bathakathi. Jesu indodla bathakathi. Sikhona bazalwane. Haleluya. So uma unaNkulunkulu nanoma ngabe yini sathane lekangayihlela uma unaNkulunkulu itawuhluleka. So siyothandaza ekseni egameni likaJesu. Ngidothi mina kuwe kona badozana kukuthakatha mara ngeke baphumelele. Kona badozana kuphosa kona ngeke baphumelele ngoba mkhulu lo langakithi kunaloyo lokusebenzela asimeni ngethini yawo.